Eigentlech sollt et e Cours ginn. Eigentlech hate meng Ënnerlage 40 Säiten. An eigentlech sollte Leit, déi sech als Frënn consideréiert hunn, déi Säiten duerchliesen a mer Feedback ginn fir de Cours. Oneigentlech huet eng Persoun dat duerchgelies an huet eng Persoun mer och en absolute Feedback ginn, well se déi Saachen ausprobéiert huet, déi dra sinn an deene Säiten. An esou ass och oneigentlech e Buch entstanen. Ech wäert nach e Podcast maachen, an deem ech méi genau op dat Buch aginn, op Anekdoten, déi domatten a Verbindung stinn, an ëm wat et an deem Buch geet an och ëm wat et net an deem Buch geet. Wéi der gesitt, et ass e klengt Buch, 75 Säiten, ganz gemäss mengem Motto Qualitéit versus Quantitéit. Freet Äech schonn op mäi Podcast.